so happy? Hmm? You're so happy? Pusog pang good no. Lami pa yung sleep sa baby. Oh, lami sleep sa baby. Oh, so. Ano man ang istorya sa baby? Istorya ng mami dambe. Oh, I love you. Smile daw mami, B. Smile, mami. Yes. Aba, baby na muna pa eh. Love sa tanan ng baby. Love tanan na no. Sus. Pagka-cute ay. Pagka-cute. Oh. I love you. I love you so much. I just. Bugat naman kayo ng baby eh. Di nakakaya si mami. Makabali na kay bukton. Mabalian na bukton si mami. Pero puya-buya. Bahala bugat. Basta healthy. No?